Gylch y moch, efo Glyn Davies o Ddimbach, da chi'n iawn? Mae Iwan. Dyn, cystadleuaeth y Moch Cymreig ydy hyn, ia? Ia, na mo. Y sbinychod, maen nhw'n fyny i blwydd oed. Ti'n ein. A mae'n nosbarth da iawn yma, does? Oes, mae'n dipyn o'n nhw sy'n un peth i fi sylwi, da chol, mae'n ddosbarth lle sy'n o llawn, dydy? Ynddi. A dyn ni'n sbinychod un, yr hychod ifanc, ia? Ia, fyny i blwydd oed, ynddi. Ia, a ydy hein wedi magu ta? Mae'n rei wedi sy'n ei ddweud, ynddo? Ia. A dyn, beth maen nhw'n sbio amdano fewn y hychod Cymreig ma felly? Wel, ti isio corff da, ynddoes? A mae eisiau nhw'n cerdded y da. Ia. A wrth gwrs, mae eisiau 40 o dethi. Reit. A efo Moch Cymraeg, mae'r pen reit bwysig. Mae eisiau'r clistiau reit hir. Reit, ia. Bron iawn yn tytiad y trwyn, de. Dod lawr am y trwyn. Wel, un beth dwi wedi dysgu dros dechrau blynyddoedd dwi wedi bod yma'n gwachod y moch ydy y ffordd mae'r hwch yn cerdded ydy un o'r pethau pwysicau. Ynddi, bwysig iawn. Ti eisiau para am dipyn, does? Oes. A wrth gwrs na. A mae yna waith paratoi wedi bod ar ein i ydi sioe ma'n does? A mae bob un i weld yn dechrau. A hefyd y ffordd maen nhw'n cerdded o gwmpas maen nhw'n weld yn o ddof, ynddi? Ynddi, ddim trwyso mochyn, ond ti jyst i arwain efo'r bod, ynddi. Dyn nhw'n rhaid tenlun arno fel lle. Ia, a dwi'n gweld yma, mae yna berson sydd ddim yn brofiadol iawn efo moch wrth i'n twyso un o'n yma. Ynddi, Maled, mae wedi dysgu reid an, ynddi, ar Radio Cymru. Sut mae'n mynd? Ti am sticio i radio? Ti am ennill, Aled? Ac Maled, ia, mae'n cael un o foch, y criwo'n coen Cloben Llyn, ia. Ynddi, maen nhw wedi gwneud dda fyny rwan o'r dosbarthiadau i gyd. Ynddi, Ela Hyw i weld yma, maen nhw bob blwyddyn yma, ac maen nhw'n dangos bod criw bach teuluol yn gallu arddangos yr anifiliad yn dydy. Mae Aled i bigo'n reid neis gyda fo fyd, y dainty girl yma. Ia. Dwi'n siŵr geitho fyny yn y preises efo i lle. Ia, tad, a mae'n weld yn hwch bach, mae'n rei stel, dydy? Ynddi, neis iawn, ynddi. Pen neis iawn yn un dweud. Ia. Ac i chi fel bwtsiar, ydy yr rhinwedda y hwch yn bwysig iawn i chi, ynddi? Wel, rhaid ti gael hwch yn cynhyrchu moch, tebyg i ddyn dyfod hyd da, siap da ar y tôl, de. Ti'n mysio ysgwyd rhyd rhwng. Ond, peth y dwi'n licio am Moch Cymraeg, maen nhw'n bita neis, de. Ansawdd bita nhw'n, wel, gorau gyda un, de. Wel, a mae'r darna o'n nhw i weld i gyd o fewn seis hefyd, dydy? Ddim rhy fawr, ddim rhy drwm, ia. A mae'n gyfar o raster anyn nhw'n tiol, just i wneud y bita neis. Ia, just neis, felly. A wrth gwrs, da chod am bod na y mochyn Cymreig ydi o, mae hwn yn un o'r rhan pwysig iawn y moch y sioe yma, dydy? Dwi'n cadw Moch Cymreig adre, a wedyn dwi'n mynd â nhw lawr i'r siop bob ysod. O, ynddo? Ia. Cadw'r porc ar fynd yn y siop, a bron iawn bob ysod. A mae hyn yn rhywbeth reit agos at eich chalon chi felly, y Moch Cymreig? A da chi wedi bod yn dangos nhw'ch hun yn y sioe? Da ni wedi gwneud 2 flynedd dwytha yma, do. Ia. Ond o'n byd i ddod tro yma. Reit. Ddim byd y ffitio tro yma. A wedyn mo'n gwylio lenni? Ia. I'r dim. O, champion, diolch Glyn. Iawn, croeso. Oce, bye.